Czemu słepią? Wiecie, moja starocięgi mi dziura w basisku borowała, po jakiemu hopy dur słepią ta gorzoła. Kejsi grzech nie szczymo, kolei zicnąć na zesliku, zawrzeć ta japa i dać pozór. No i zaczynę to genau duplikować, aby nasz kapelunek w tym miesiącu ze szperą na gorzoła. Wiecie, we sierpniu, bo to jest baj tak. Są roztomajte sorty łożyroków i można ich wszystkich nie byda poradził zrachować, bo tyż mnie już ta skleroza łapła, no ale byda to podwieże gece czyżby pomaluśku skłonać. Gorole piją z kuli upadowej. Przeca wszystko u nich jest na szago, bali na kisik berdze idzie ukiołznąć, łobalić albo i szłapa połamać. To ci już lepsi, coś ich przodzi szluknąć dla wogi. Kaszuby duldają już zaś bestuż i że wszędy mają wilgło. Od morza im ciągnie, to i we Hirtoniu też ci ta wilgłość czarecić, no toż Kaszub musi luchnąć chociaż jedna laga każdy dzień. Kurpie chlapią ino ze strachu. Słuchajcie, naokoło lasy, knie, roztomajte bez kurcyje po nich tyrają, to dla łopowogi trzeba musowo deczko wytintać. Ruskie tutają ino z gwoli zimna. Mojego starego, kiedy ruskie wzięli ci go odnos we 41, to się dopiero tak richtig łozgrzał kajsikole 48. Peronie przykludził się nazo do dum. Taki nagrzony, że dejcie pozór. Pepiki, znaczy Czechy, muszą wyżrić z tego, że mają takich sąsiadów jak my. Chociaż bez ostatnie lata, teraz już można nie z kuli tej Unii Europejskiej, to ale w ten czas to chne cołko jej gorzoła wandrowała na puklach tych, co to ich mrówcoma mianują zół do Polski i tak ci to już było bez kielaności rot. Niemcy to sztyc na bzryngolą się, no bo wiecie, jakby wam to powiedzieć. Widzieliście Niemca? Wiecie, jak taki pierun wyglądał? No, to taki Niemiec się o szaroku ocuci, wlezie do hajźlika, wejdzie bez żadu i kiedy oboczy w nim takiego szpoba, to zaroski ze cętla albo halba musi chornąć. Englendery tintają z gwoli tego ciągłego ćmoka. Jak się szlukną, to choby im w to fakla się zapoluła pod deklem. Japanery to ci słapią z neca, albo coś ich wiele tego, jakieś ich tam zaki, sake, albo insze diosectwo. Indianery to ci tak poprawnie nie miarkuja, po jakiemu oni muszą naisto bzdryngolić, ale bezmać bestuż, co by im nie zbladła ta szarłatno fresa. Chińczyki szlundrają gorzoła, co by zapić te roztomajte robole, glizdy i takie tam insze łoszklictwo, które oni ćkają, a bez kiedy bez gorzoły nie przecisną się bez hirtoń. Nasze poznanioki słepią też richtig kwest, ale ino, kiedy im w to jako laga postawi. Szwece, te od kopydła i Dreyfusa, leją, bo nie poradzą się doczkać pędziałku, a we pędziałek to oni mają te słepanie naszkryflane we konstytucji, prawda? Kawalery już zaś to tintają z kuli samotności. Mamulki zawdy im godali, co by przecznikiem trzymali grace na pierzynie, no to coś mają robić. Muszą się chociaż jednego ciornąć, nie? Bojoki już zaś bestuż nie poradzą wstrzymać bez gorzoły albo jabola i że im się durch i jednym cięgiem ckni. Przeca sami wiecie i że we tej kasarni jedyne co teroski za tego ministra klicha jeszcze szczylo, to są fropy od flaszek. Wiecie, te co durch puntują, no te puntniki od ojca radiopiernika, wiecie, w które ci sztyc śpiewają na cołki karpyntel, choby ich w to ze skóry obdzierą. Jak dobrze nam zdobywać góry. Kiedy deptają na Jasno Góra po mobilnioki z Radia Maryja,
To tutaj, bo tak po prawdzie nie wiem czemu, ale Sumek widział latoś w lipcu pierunym dupny nieszczęsny Falko, ale Częstochowy. Było ci to już cić na zicher czołowe zderzenie, szczaśnięcie się dwóch pielgrzymek, z czego jedna była, jak to się teroski gryf nie godo, oprzywilejowano, bo był ci to pąć policajtów do kupy ze uczydubskimi tych dwóch cwilindrów naszych. Żeniate, Józef, te to ci na zicher miarkują z Gwolicego, muszą coś wyżyć. Te, synek, to słuchasz, ty się nie rachej, ty się też łożynisz, to chnet naisto spomiarkujesz, czemu hopy dur słepią, żeniate hopy czemu słepią, skuli łoba mącynio, bo dejcie się ino pozór. Przyjdzie taki samotny ferniok do chałupy, depce do kilszranku, tam nic nie ma, to tąpie nie skorzy do prykola. A żeniaty przylazuje taki istny do chałupy, gawcy do prykola, tam nic gryfnego nie ma, no to idzie zaroski do kilszranku i Józaj musi luchnąć. No i wiecie, tak się główkuja, coś, że moja Elza tyż to już spokopiła i dom już teroski pokój, nie będzie mnie szczerować, kiedy przyjda nazot do dom z dziebko ścioprany, prawda? Łasprawią Eugen z Pnioków.